Padiŋ kä Yot kui̱ mi wee Yodi. Kɛnɛ dhɔr in cɔal ɛ Yuay. Diɛ wä jɛ run dee kɛ tekɛ ma tɔɔdɛ run ma dee lɛl kɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Kuɛl a ti ni gaat kɛ wä kɛn thikɛ päl kɛ wä gat kɛ thikɛ päl kɛ wä ŋu. Gɔaa ni wä ko̱r bɛ canɛ gam. Mani yɛn bä mi wiaa wä. Rɛ ja̱a̱ŋ ni mɔ mɔ jɛ thi wä gat mi palkɛ kä jɛ thi cieŋ mi palkɛ. Kä jɛ thi wur mi dɔaŋ mi palkɛ kä jɛ thi cieŋ mi dɔaŋ mi palkɛ. Kuɔ mi ca go̱r ba rɔ waŋ cɛ mi cɛ lar yɛ. Wa cɛ la jɛ mɔ. La waŋ jɛ ba ŋäc kɛn ji̱ kumɛ ɣöö ca waŋ gua̱diɛn palɛ ni gua̱th nuɔrä ti kɔn tɔ gua̱th nuɔrä cäŋ cikɛ yiëth kɛ yiëë nuɔrä. La palɛ gua̱th kiɛn lakin mi ya cop rɛ ja̱a̱nä. La waŋ jɛ rɛ ja̱a̱nä mɔ kɛ liw palɛ cuɔrɛ jɛ päl ma dɛl. Waŋ jɛ cäŋ a jiök ma jɛ ni guiɛ ma jiök jäŋ waŋ jɛ. Ni jiök jäŋ mi wee guiɛ waŋ jɛ. Ni jiök jäŋ puɔ̱nydɛ mi wee a yɛ kui̱ jiök jiök jäŋ. Kɔ ja̱ŋ la loc rɔ jiök sometime. Wee a jiɛ jiök jäŋ cuɔrɛ bot ɛ jiök dɔ̱ŋ a ja̱ŋ mi rɔ loc waŋ jɛ tawali. Barɛ jɛ wi̱cɛ dɔw. Ni jiök jäŋ mi yac jɛ barɛ jɛ. So a thilɛ wä mi cɔal wä ni nɛ compromise. Thilɛ mi cɔal wä ca wä ti̱ti̱ kɛ naal ti̱ti̱ kɛ cap ko ca cap kɔn ŋäc kɛn bok kɔn ma nyier. Cie mi ca lar kɛn bok kɔn ma nyier. Bok kɛ na ma gaat bok kɛ na ma thuɔ̱nä. Ma ya tuɔ̱nä kɛ lanɛ jɛ. Thilɛ idɛ dual lanɛ jɛ. Banɛ lɛ kɔn yal kɔn South Sudan. Thilɛ South Sudan ciɛ du ram kɛl. Thilɛ mi dee lar kɛ ni wä ni ciaŋ ɛ na palkɛ ɛ kɛ palkɛ. Te ɣɔɔ kɛ ja̱a̱ŋ ti kɔw tɔ thilɛ ɣɔɔ ja̱ŋ mi gɔaa thilɛ ɣɔɔ ja̱ŋ mi jiɛ. Ja̱a̱ŋ kɛn diaal jiɛ kɛ ciɛr mi bok kɔn kɔn diaal. Ti nuɔr mi cual kɛ mi nuɔr mi gɔaa ti nuɔr mi jiɛ bok kɛ na kɛn kɛ tal. So mi ca tuɔɔk kɛn banɛ rɔ waŋ. Ɛ kɛ bok kɛ nhial banɛ wä kɛ piny. Yɛn ɛ kɔ liɛŋ ŋä gɔaa yɛn waya mi liɛŋ jɛ gɔaa yɛn waya mi ko̱ ŋä yɛn ɛ di gɔw. Ko ko̱run ko̱r mi gɔaa mi la wiaa ni gɔaa mi la wiaa nyuɔth jɛ ram mi gak kɛ yɛ mɔ. Bɛ lar yɛn ɛn te di pany ɣöö gɔaa bia wä thi̱n ɔ. Waŋ jɛ ɛn Bor ɛmɔ kɛ next week. Ɛ liɛŋ ni ɣöö Bor kɛ liɛŋ liŋ ni ɣöö kɔn ni tin ni media ti. Ɛ liɛŋ kɔn ni ɣöö Bor ɛ cɛ thi raan pal lɛ ka diaŋ a thia thia mɛ. Ni Bor puɔ̱nydɛ liɛŋ kɔn ni ɣöö Bor ɛ thi raan Bor bɛ la Bor nuɔrä. Ɛ jɛn dee lar yɛn ɔ Bor puɔ̱nydɛ bɛ la Bor nuɔrä. Ɛ jɛn dee lar yɛ kä duɔ̱p ti kɔn mi wee na bä. Cɛ bi la safe bä in Jubɛ. In Jubɛ puɔ̱nydɛ cɛ bi la safe kɛ in this year. Jubɛ puɔ̱nydɛ kɛ in this year cɛ bi la safe. Ko cia tuɔ ba rɔ waŋ. Cia tuɔ yɛ la ni kɛ last year ɛ jiɔ in this year. Cɛ jiɔ ba cia tuɔ ba rɔ waŋ. Run diaal ban te ko̱r mi cia tuɔ bi na rɔ waŋ bi na rɔ waŋ cia tuɔ na kɛ Nasir. Cia gaat Nasir cia kɛ waŋ. Cia tuɔ kä Maiwut cia gaat Maiwut cia kɛ waŋ. Cia tuɔ kä Pangak cia gaat Pangak cia kɛ waŋ. Cia tuɔ kä Yot cia gaat Yot cia kɛ waŋ. Te pany cia bɛ rɛy lɔkä bia gaat lɔkä bia kɛ cia kɛ nyɔk waŋ ni kä cia kɛ bo̱r. Ɛn te di mɛ mi yɛn wärä diaal män yɛn ɣät kɔn tiakä Bentiu tian in ŋä yɛn wä nɛnɛ dɔŋ. Ci jarɔd jiɛ kɔt yɛn kɔn tiakä Bentiu ti ŋä ran ci jal jal ko mi rɛ jiɛ kɔt bɛ kɔn yɛn. So yɛn kɔn tian nin kä Bentiu a jɛ thin yɛn kä yɛ bä. A jɛ thin yɛn kä yɛ kä Bentiu kɛ wä ɛn damɛ thɛr yɛ thɔŋ mi cɛ jɔr yɛ yɛn ji̱ Bentiu. So jɛn dee lar yɛn wɛ̈ɛ̈n ɛmɔ yɛn ji̱ Bentiu kɛ yɛn ji̱ Pangak. Amäni yɛn nɛy ti kɔn in tiakä na ci nin. A raan ci la bun nɛnɛ mëëdan. Ciɛ mi liɛŋ kä tha̱a̱ŋ nath. A raan ci la bun nɛ ŋän mëëdan ni ca ŋä kɔn lɛl ni mëëdan kä kä ŋa bɛ no. Pal nɛ kɛn tɔtɔ ŋa̱cnɛ jɛ wun nɛnɛ. Ɛn a raan tɛkɛ cäŋdɛ kä raan tɛkɛ duundɛ. Pal nɛ wä mëëdan ni ŋa mɛ mëëdan ni kärɛ ŋä kɔn lɛl kä duɔ̱ɔ̱r kä ŋa mëëdan ma yɛn a ma riɛm yɛn nuɔrä. Ci raan dee pal ya. Ɛ kɛ wä mëëdan ram mɛ kä thim yɛ kɔn lɛl kä ŋä. Nɔnɔ wä inɛ jɛ. Dee ti ɔ kiɛn kɔn la kueth la bot kiɛn nɛ ciɛ nyaŋ ŋu jɛ kua jiɛ kɛnɛ kac lɔrɔ. Thilɛ wä jɛ kua jiɛ Gaa-jiö, thilɛ wä jɛ kua jiɛ Gaa-jaak, thilɛ wä jɛ kua jiɛ Lak, thilɛ wä jɛ kua jiɛ Lëë, thilɛ wä jɛ kua jiɛ Gaa-wäär. Gua cɛ pɛn thil this time ɔ banɛ wä thi̱n kɔn diaal. Min dee go̱o̱r kä yɛn garä. Kɛ wä bia yɛ ŋa̱c yɛn wä nɛ nɛ ɣä duɔ̱ɔ̱r ɛ wɛɛkɛ. Ɛ tätdɛ panyɛ ko̱r mɛ bi ben ɛ ca päl cie nyɔŋ. Mëëdan mi canɛ mi cɛ kɔn kɔ mam, cɛ kɔn kɔ mam kɔn i̱ kɔn tän kɔn i̱ kɔn tän rɛ cieŋ kä tän kä bo̱o̱ kɔn. Mi cɛ kɔn mam ko̱l a nyi̱n kɛ cie nyɔŋ kɔrɔ. At this time ca päl cie nyɔŋ. Raa la nyuth ni jɛ woo. Mɛ kärɛ ji̱ kɔn lɛ kä duɔ̱ɔ̱r bi lɛ kä duɔ̱ɔ̱r bä. Ci la lɛ kä duɔ̱ɔ̱r kɛ wä cɛ kɔn lɛ kä duɔ̱ɔ̱r. So min dee lar yɛ wä nɛnɛ cuɔrɛ jɛ päl cie nyɔŋ kä rɔɔdiɛn. Ca bi jiön ni yɛn nɛnɛ a yɛn wiaa yɛn diaal. Lakin cɛ rɛ mi cia ŋa̱c tha̱a̱ŋkun wä kɛ wä Padiŋ. Ɛn Padiŋ tɛɛrɛ gan wäär. Amäni yɛn Lak ŋäc yɛn mi danɛ wä nɛ Makuac. Cɛ kɔ wä ko̱r tɛt mëë ca ɛ ma tɛt kuiɛ wä nɛɛkä. Ti La cakɛ dee pal ko̱r kärɔɔdiɛn ca la kɛn ɛ thiäŋ. Cakɛ dee pal ko̱r kärɔɔdiɛn. Cuɛ wä ko̱r puɔ̱nydɛ ɛ Makuac. Ko̱r ɛ wee thi̱n mi danɛ bɛ tɛ̈r rɔ joc. So ɛ jɛn dee la̱r yɛn nɔ ko̱r mi cɛ but ɛ bɛɛkɛ ca la pal kɛ ŋa̱l. Ɛ thil la mi but ɛ nɛ ko̱r ɛ pay nɛ tɛɛr ni ti nɔ cikɛ ben ɛ Ŋawäär kä te ko̱r ɛ Ŋawäär. Kä cikɛ ben ɛ lëë tekɛ thi̱n ɛ ko̱r ɛ lëë ko̱r Pangak ëëdan. Kä cikɛ ben bä ji̱ Pangak te ji̱ Pangak ti te nɛ ko̱r Nasir. Ɛn ɛ ko̱r ɛ diaal ti nuɔ̱ɔ̱r tekɛ thi̱n kɛ diaal. Ɛ mä kɛ jɔɔy ni kɛn ɣöö ŋuan kɛ lɛm ni ɣöö min an nana. So yɛn nɛy ti kɔn ti la go̱o̱rɛ ɣöö bia wee ko̱r ɛmɛ ko̱r Ciɛ Nyaŋu thilɛ Ciɛ Nyaŋu kä kɔn go̱lä. Ram ɛmɛ la lat yɛ tɔɔk kɛ Ciɛ Nyaŋu. Please. Banɛ kɛ lat cieŋ kɛl. Dueer thil ram mi ci dueer. Dueer kä kɔn thil ram mi ci la dueer. Kɔn diaal dueer cäŋ nɛ ŋän dɛŋ la dueer. Nɛ ŋän dɛŋ ruac ɛmɛ la dueer. Tɛ ti dueer dɛŋ lueer na thi̱n baŋ jiɔ dɛŋ nɛ ciɛ kac. Baŋ jiɔ nɛ dɛŋ thuɔ baŋ jiɔ nɛ dɛŋ ciɛ gua̱dɛ. Ɛ ŋu ca ŋä jiɔ nɛ mɔ kɛ ŋäran. Amäni ji̱n bä mi cɛ te mi ci dui̱r bi jiöŋ a te mi ci dui̱r. Kä ci lun ɔ lo̱o̱n ji̱. Ci lun ɔ lo̱o̱n ji̱ cɛ bi kueth. Kueth gua̱a̱ bɛ kɔn naŋ thi̱n. Kä tɛk tɛk thilɛ gua̱a̱ bɛ kɔn naŋ thi̱n. Ɛn thil raan kɔn la tɛɛr riɛŋ. Ŋän dee te pany ta̱a̱ ri. Ta̱a̱ ri ŋän puɔ̱ny ni dɛŋ. Dɛŋ ruac kɛ yɛmɛ. Mi thil i̱ ciemɔ ciemɔ bä ciöt ila rɔ di pany ɔ yɛn nuɔ̱ɔ̱r liɛŋ jɛ gua̱a̱ wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw. Ciemɔ. Mi thilɛ jɛn. Lap cieŋ gat rɔ kun mi thilɛ kɛn. Nya lɔɔmɔ mi thilɛ jɛn. Ɛ walɛ mɛ kɛ dɔŋ diet kä situation tɔɔkiɛn. Kä situation kä dɛk ɛ bɛc. Lakin nya lɔɔ cuɛ lɔ yuɛ dɔŋ. Cuɛ lɔ yuɛ dɔŋ. Ca ŋä lär kä mɛ gɔaa kɛn. Kɛn ɛ gat kun mi ca dee mɛr pär wei. Kä wä di go̱o̱ ŋäran. Cɛ dee kɛn cɛ ŋä cuit kä cɛ dee kɛn thiee riɛŋ. Mɛ nɛ̈ni jɛ nya lɔɔmɔ mɔ. Mi lar yɛ thuɔ̱k kam da kɔn cieŋ gat rɔ kun. Biɛ da̱a̱n Kuoth ca duth maar kɔn cieŋ gat rɔ kun. Kɛ wä di kɔ raan a raan. Tɛ guam mi la mirɛ ji̱ thi̱n bi raan bi jɔɔy. Bi nɛɛku bikɛ jɔɔy. Kɛ wur cɔal a ko̱r rɔ ko̱r col ɛmɔ. Jɛ pet a lal bä. Ɛn a raan kä kɔn diaal tɛkɛ cäŋ. Cu la guiy ni ɣöö ŋak ɛmɛ ɛ thilɛ cäŋ. Kä cu la guiy ni ɣöö mi ci gɔaa walɛ mɛ ɛ kɛ dɔŋ ci dee jiääk. Cu guiy ni ɣöö walɛ mɛ mi yɛ pɛrɛ lɔ kɛ walɛ mɛ ɛ kɛ dɔŋ cɛ bo̱o̱ Pangak ɛ rut bɛ ji̱ Pangak bo̱o̱. Cu guic ni wä walɛ mɛ mi cɛ thil ji̱ käny ti bo̱o̱ ɛ run bɛ ji̱ käny ɔ bo̱o̱ nä. Ɛ walɛ mɛ mi kärɛ Gaa Jiööb bo̱o̱ run bɛ Gaa Jiööb bo̱o̱. Ɛ walɛ mi kärɛ lɔ mi kärɛ dit ni bo̱o̱ kɛ payɛ mɛ mi kärɛ Gaa Jaak bo̱o̱ payɛ bee bɛ Gaa Jaak bo̱o̱. Mi kärɛ ji̱ Bintiɛw mi kärɛ kɛ bo̱o̱ kɛ payɛ bee bɛ ji̱ Bintiɛw bɛ kɛ bo̱o̱. Mi kärɛ bo̱o̱k lɛrä kɛ payɛ mɛ payɛ bee bɛ bo̱o̱k lɛrä. Mi kärɛ bo̱o̱k kä Mankiɛn kɛ payɛ mɛ payɛ bee bɛ bo̱o̱k kä Mankiɛn. Mi kärɛ bo̱o̱k kä Mayɔm pay bee bɛ bo̱o̱k kä Mayɔm. A jɛn dee la̱r yio̱w nɛnɛ ɛ raan ci la but ba bo̱o̱k ɣän kärɔa. Kä raan ci la but ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r ci nyɔŋ kärɔ̱diɛn nɔw cɛ jɛn ɛ ko̱r raan kɔn diaal. Lɛm nɔ ga̱a̱c ni jɛ. Kä ca yɛ dee jiö mi ga̱a̱c ni jɛ. Ɛ kui̱ ŋuanä kɛ kɔn nɔ cɛ kui̱ ŋuanä ga̱a̱c ni jɛ kui̱ kä ɣöö guɛc ni rɔɔdɛ la guic ram rɔɔdɛ bɔmä. La guic ram rɔɔdɛ bɔmä. La guic ram rɔɔdɛ bɔmä. A jɛ ɛn in tha̱a̱r kɛ ni kɔn duŋ la kuɔl ila bɔnɛ yec. Ci na bum banɛ tɛɛr ni kɔn diaal cäŋ bum ji̱n ŋa banɛ tɛɛr ni ko̱r ɛmɛ kɔn diaal. Ko̱r ɛmɛ cäŋ jɛ puɔ̱ny nan päl. Ko̱r ɛmɛ cäŋ jɛ puɔ̱ny nan päl. Lakin ko̱r mɔ jɛ ca̱a̱p yɛ nuɔ̱ɔ̱rä bial nɛ yɛn ko̱r di yɛn tɛɛr raar bɛ bial bi yɛ ko̱r ɛmɛ. Cɛ ko̱r raan kɛ ja̱a̱ŋ, ko̱r raan kɛ kumɛ. No, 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 my friend. Ka yi̱ jɛ. Ko̱r ɛmɛ ko̱r raan kɛ ja̱a̱ŋ, period. Cɛ lar yɛn kä nyin ŋuan mëë ci Gaa Jaak mëë ca naŋ kɛn Gaa Jaak ro̱l bunyni mëë ca naŋ kɛn ca wee ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r a kɛ bar. Te dɛ pa̱ny ciɛkɛ ciɛkɛ ciɛk bärä dɛn tɔ̱a̱ŋ thi̱n. Cɛ cak ɛ ciɛk ɛn ko̱r ɛn bar cɛ ŋa̱c dɛ pa̱ny bar ga̱a̱ŋ ɛn ɛ puɔ̱nydɛ. Kɛ ɣöö ca rëër jɛ kumɛ bunyni ca jiök kumɛ bunyni ɣɔɔ mi ci dɛp ni nuɔ̱ɔ̱rä kam ni yɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ɣöö kumɛ man ni dhɔr kɛɛliw. Mi canɛ jɛ naŋ te dɛ pa̱ny ɛ ciɛk ɛ gɔaa ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r raan kɛ ja̱ŋ ɛ ciɛk. Cɛ rɛ mi ca lar ɛ wur nan kä gaarä lɔ kä wur nan ci ruac mi ci bur ram mi ŋot guur kumɛ kiɛɛr. Cɛ rɛ ram mi nin mi ti lɛt dee duɔ̱ɔ̱r. Kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä mi di̱i̱t cɛ ram mi nin ti lɛt dee duɔ̱ɔ̱r. Mi kär la gɔaa mi ci wä guäth la wä na wä nyuur thi̱n kä jɛ luny jɔw lɛt dee tɛkɛ wä tha̱kɛ. Kɔ lar kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä min tɔt. Kɛ jɛn cɛ lar thok nuɔ̱ɔ̱rä min di̱i̱t, thok nuɔ̱ɔ̱rä min di̱i̱t la bɛc jɛ. Bɛc liɛŋdɛ lakin la dee jɛ lam ŋän jɛ pa̱r kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä min tɔt. Cɛ rɛ kɛ ram bɛc lɛ cɛ rɛ kɛ ram mi ci wä guäth na la wä na nyuur thi̱n ci luny jɔw la dee wath ka̱n. Kɛ jɛ luny jɔw la dee wath ka̱n kä jɛ niɛn kɛ jɛ. La bɛ jɛ. Ciɛ rɛ kɛ ram mi guur kumɛ Kiir. Ciɛ rɛ kɛ ram mi guur ja̱a̱ŋ. Cɛ lar frankly. Cäŋ mi ci ga̱a̱ ma kɛ ŋa̱rä diaal, ci ga̱a̱ ŋa̱rä Jubɛ diaal, ci lo̱k li̱eŋdɛ kɛn. Ɛ ro̱o̱ yɛ kä jiön ɛ ram mi guur ja̱ŋ, cɛ ram mi ni̱m ti la̱t ɛ kɛ mɛc kɛlɛ. Ko ram mi ci niɛn mi kɛ la̱t ɛ kɛlɛ la gɔaa. La ŋuɔ̱nyɛ gɔaa lɔŋ. La ŋuɔ̱nyɛ nɛ bɛc. So the same thing jɛn dee lar yɛ. Ko̱r ɛmɛ mi wiaa jɛ wä naŋ. Ɛ la bi wä cɛ ko̱r raan kɛ ja̱ŋ. Ji̱ ram ɛ kir yɛ liŋ. Ma ji̱n ɛ dee ko̱r raan kɛ kumɛ. Ciɛ dee kɛ ram ni ti la dee duɔ̱ɔ̱r, rat kɛ ni ca lat ɛ kua̱r, ɛ ram ni ti la dee duɔ̱ɔ̱r. Ram mi kɛ liŋ ko̱r ɛmɛ ko̱r raan kɛ ja̱ŋ kir yɛ liŋ kua cɔl jɛ ko̱r ɛmɛ ko̱r kumɛ, ti la du duɔ̱ɔ̱r. Jɛ lat kɛ thok nuɔ̱ɔ̱r mi di̱i̱t. Ti la du dee kɛ duɔ̱ɔ̱r. La du go̱o̱r ɛ biɛ la gɔaa. Lɛ du ko̱r ɛ biɛ la gɔaa. Ji̱ ram mi ji̱n ko̱r ɛmɛ ciɛ ko̱r ran kɛ ja̱a̱ŋ ɔ, car wi̱c jiök gɔaa, kä la rɔɔdu. La lɛ du gɔaa kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö ca yɛ bi lar kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä mi tɔt, kɛ ɣöö bɛcɛ. Ɛ cɛ ɛn dee lar yɛn ɔnɔ. Kun nɛy ti kɔn rɛ̈t kɛ jɛ thi̱n. Nɛy ti ŋa̱ckɛ lat dee kɛn. Kä kɔn ci jɛ duth kä media. Gat kɔn kɛ kua̱r jɛ rɛ̈t jɛ thi̱n kɛn kɛ ŋɛ̈ny. Lakin kɔn te nɛy kɛ media ba kɔ pa̱a̱r, kɛ media liŋ jɛ na diaal. Tɛkɛ man, kä tɛkɛ wunä, kä tɛkɛ nyier, kä tɛkɛ mathunä, kä tɛkɛ mathun te nɛ rɛy bä, kä tɛkɛ mathun te nɛ rɛy bä. Te ni kɛn Jubɛ nyuurä kɛ lɔrä. Run kɛnɛ muɔlä cɛ jiɔ yaŋ media, ba rialikä. Mi wä raan wä kuɛn, wa bi wa kuɛn bä yaŋ media bɛ yɔr piny kɛ kui̱ kä ɣöö ca lɛt nɛn, ca lɛt na ca kɛ kɛ. So, ca lɛt na ca kɛ kɛ, ba kɛ col. Ba man thunä ba kɛ col, kä ba guan thunä ba kɛ col. Kɛ ɣöö ci na kuëth cɛ gɔaa. Lakin ba lat kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä min tɔt. Ca bi lat kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä min di̱i̱t. Kɛ ɣöö cäŋ lɛl ɣöö col cäŋ kɛl. Bä na jiök gaar ca lat lɛt gaar. Thil ram biɛl ɛ wä kum bä ka lat lɛt gaar. Kɛ ɣöö ram mi da̱a̱ dee ciɛ lat. Ciɛ ŋän gaar, ciɛ ŋän dee. Ŋän lɛl bä lat lɛt. Ram mi cɛ lat ni puɔ̱nydɛ, ni puɔ̱nydɛ mac kɛlɛ kä. Ɛ lat lɛt gaar. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ba päl kä dɔ̱ŋ bi ɣɔ̱k dɔ̱ŋ bi kuɛ̈ɛ̈. Ɣɔ̱k ti kɔn wa yuɔr piny. Gua̱a̱r da̱a̱ wa kui̱ la thi̱n dɔ̱ŋ bi ɣɔ̱k dɔ̱ŋ bi kuɛ̈ɛ̈. Kä yɛn bä yɛn ji̱ media mɔ bi wa kuɛn biaŋ luɔk kɛ yaŋ media. A tha̱a̱ŋkun ca rɔ bi bar kɛ yaŋ media. Ko̱r ɛ ŋuɔ̱nɔ, ko̱r col, yaŋ media, banɛ jɛ rialikä. Kɛ kui̱ kä ɣöö yɛn biaŋ ɛ yɛn wä nɛnɛ yaŋ media go̱r kɛ jɛ. Ɛ ga̱rä mi wä na wä kuɛn. So nɛnɛ kɛ ɣöö canɛ kɛ lat, ti buɔ̱m buɔ̱m canɛ kɛ lat. Ba yaŋ media ba go̱r. Ba lɛr nath ba kɛ col. Ba wen nɛnɛ lɛr ca col. In ci na bi lɛ wä thi̱n. Ca bi la lɛr ŋa̱diɛn mi ko̱n nɛnɛ jiäk latdɛ. Ba la nɔ ga̱rä yaŋ lɛr ca col. Bi na ku wä thi̱n. So ba ku thil mɛc kɛlɛ bi kuën ba wä gɔaa. So jɛn dee lar yɛn nɔnɔ. Ma ji̱ ram mi ci kɔn tekä Jubɛ, ya mɔ a nyaadu kuën a thuɔ̱k puc. Ba yaŋ lɛr ba ji̱ yuɔr piny a puc. Thilɛ mɛc kɛlɛ. Kɔn i̱ bi nɛ kuɛn ma kɔn ji̱ social media ba kɔ go̱rɛ yaŋ lɛt. Ram mi wula kuän kä Jub ŋäŋ jɔ dee ŋaŋ miet go̱rɛ yaŋ lɛt. Bɛ kam jɛ ko ŋa̱c jɛ yaŋ lɛt canɛ duth thi̱n. A kɛn an baba lar yɛ. News lar yɛ walɛ mɛ. Ɛ ɣöö Yuay kɛn dhɔr nan te rɛy gan wäär, rɛy gan wäär bɛ te ko̱r, kɛn puɔ̱nydɛ, kä mɔtɔt, thɔŋ mi wee mɔtɔt mi wä rɛy gan wäär bɛ te ko̱r. So gɔaa ni ɣöö yɛn rial ni rɔ̱kä. Pee mi wee rɛy gan wäär bɛ te ko̱r, cäŋ cɛ lɛ tuɔɔk walɛ mɛ kɛ cäŋ cɛ tuɔɔk run, bia ŋa̱c yɛn ga wäär ni ɣöö cia tekɛ la̱t kɛ kumɛ Kiɛɛr. Yɛn ga wäär, cia la̱t kɛ kumɛ Kiɛɛr kä yɛ lak, bia ŋa̱c ga wäär, cikɛ tekɛ mac kɛlɛ go̱o̱r kɛ wä nɛnɛ kumɛ, derɛ ga wäär, derɛ kä mal. So, amäni yɛn Lɔw, ca kɔŋ ŋäc kä yɛ cɔk kä duth thi̱n, duundun yɛ Lɔw, kɛ ɣöö ɛn kumɛ cɛ gak kɛ yɛ ca kɔŋ ŋäc kɔn Nuɔrɛ diaal. Yɛn ga jiök kui̱ ɛmɛ, ŋäcnɛ jɛ wun nɛ, pal nɛ differences na kɔn, pal nɛ mashakil na kɔn, pal nɛ ri kɔn, pal nɛ ti kɔn ca lar kam ni kɔn, kui̱ŋ ni kɛ thɔŋ banɛ kɛ bɛ jiɛ cäŋ kɛl. Mani yɛn nyɛr ti kɔn ti gak i̱ mi ca jɛ attack palɛ. Cɛ kɛ ji̱ nyandɔ mi ca jɛ attack nyɛrɛ ca ŋa attack ca lar kɔn kɔn diaal wä yɛn cuɔ ruac kɛ nyin kɔ, ɛ kɔn ciɛ nyɛŋ wu pal nɛ kɛ cuɔn diɛɛr thi̱n. Ciɛ kɛn diaal. Ciɛ lat ji̱ käny diaal ca wee yɛn nɛy tɔk cin yuɔrɛ kɛ nyin kɔ. Kä ciɛ lat Lɔw cuɔrɛ kɛ nyin, kä ciɛ lat ji̱ Paŋ yuɔrɛ kɛ nyin kɔ, ciɛ lat ji̱ Bintiɛw. Nɔnɔ, kɛ individual ti kɔn ku benefit. Kɛ individual ti kɔn ku benefit. Ti kɔn kua wi̱c kua riɛn ji̱ kumɛ ti ku benefit in däärä mɔ, kɛ ti kɔn la moc kɛ na kɛ ri. Kuɔrɛ diɛɛr thi̱n. IO mɛ ciɛ du ram kɛl. IO ti rɛydɛ kɛ nɛy ti da̱kɛ jɛ, ti rɛydɛ kɛ la̱tkɛ. Ɛn IO mɛ liɛŋ ɛmɛ, tɛkɛ da̱a̱kɛ, kä tɛkɛ la̱tkɛ. Kä da̱a̱kɛ tekɛ nɛ rɛydɛ. IO ca däk raar. Nɛ ni tɔ ji̱ IO da̱k IO nɛ rɛc. Dee ji̱ dee rɔ mäth dee wä ŋäran IO. Ɛŋän jɔl ka IO. Kä jɛn dee IO pa̱ny. Dee yɛ mɛrɛ ŋä nuɔ̱ɔ̱r. Ɛŋän jɛl nuɔ̱ɔ̱rä kɛ dee nɛ rɛc nuɔ̱ɔ̱rä. Dee yɛ mɛrɛ ŋän ŋä ram mɛnɛ kɛ ŋä ram mɛnɛ kɛ däk ni nɛ na. Yɛn cuɔr la liɛŋ nɔ mi ca jiɔ raan ɛ ŋän IO biba cɛ kula raan IO biba nɔ cɛ jɛn. Dee yɛ mɛrɛ biba kä cɛ raan IO. Iri IO biba banɛ cuɔ̱ŋ kɛ biba kɛl ɛ ŋän nya biba ɛ ŋän gar biba. Ɛ ka ilɔrä kɛ liw ndiɛ lar yɛn. Jɛn dee lar yɛn nɔ. Tɛn ɛ rɛy dara mi nä kɔn kä bɛ kɔn jiɔ biba. Tɛn ɛ rɛy IO kä bɛ ji̱ IO nä bɛ ji̱ IO bɛ kɛ jiɔ biba. Tɛn ɛ rɛy White Army bɛ White Army jiɔ White Army ɛ White Army ɛ White Army da ɛ White Army da mɛmɛ ɛ White Army ruac jɛ nɔ. Kä jɛ ruac jɛ White Army nä nɛ White Army puɔ̱nydɛ ɛ jɛ ram mi gɔny White Army kä jɛ ram lar nyin White Army raar. Cuɔr la bo̱dɛ na diaal ɛ nhɔak kɛ kɔn. Cu la gui̱i̱r wun a diaal däk a ruac mi cikɛ buɔ̱t ɛ ŋä raan White Army bi lon ni ɣöö ŋä ruac ɛ raan White Army kac jɛ. Ram mi dɔ̱ŋ lɔc jɛ mi raan White Army la lär in ti kɔ lär kɛ White Army. Ca lar ɛ Jesus kä Baibol ba raan ŋi̱i̱c kɛ lär kɛ ca raan ŋi̱i̱c kɛ ruac ŋi̱i̱c kɛ raan kɛ lär kɛ. Jesus cɛ lar kä Baibol ba raan ŋi̱i̱c kɛ lär kɛ. Kä dɔ jiaath ba ŋi̱i̱c jiath ɛmɔ kɛ dɛy kɛ. Ŋi̱eecnɛ na kɛ lärkiɛn. Cuɔ na ŋi̱i̱c kɛ ɣöö ruac kɛ ɣöö ruac jɛ jiö ji̱ bi̱i̱ bä. Hɛlɛ ca ɣɔn mäni gat i̱ cɔal i̱ gat ɛmɛ mi kun wär lɛ gɔ̱rä kɛ walɛ mɛ. Mi te kɛ Riɛk Macar cɔal a Gɛl Macar. Cɛ wän ɛ Pakak. A jiö na bi̱i̱ bä. Ɛ walɛ jiö ni nuɔ̱ɔ̱rä bia nɛn. Cɛ gɔ̱a̱r kɛ website jɛ nuɔ̱ɔ̱rä jiö nuɔ̱ɔ̱rä bia nɛn. A jɛn wuri cɔal a Gɛl Macar. Cɛ wän nuɔ̱ɔ̱rä bia nɛn. So kɛ guey guey ni jɛ ŋän. Ɛ ciɛ wee ca i̱ jiö raan ni bi̱i̱ bä. Ɛ cɛ lun ni wee cia maar no. Ɛ jɛn dee muath yɛn nɔ cɛ lun ni wee ca i̱ jiö raan ni bi̱i̱ bä. Ɛ bɛ lun ni wee bia maar no cɛ jɛn. So ɛ kɛl mi dee lar yɛn nɔ. Ɛ cɛ lun ni wee ci raan ni cɛ wee bi̱i̱ bä. Ɛ ca na maar kɛ jɛ cɛ jɛn tharɛ. Cɛ lun ca jiö raan ni White Army. Cɛ lun cɛ maar kɛ yɛ cɛ jɛn tharɛ. So dee la i̱ jiök ŋä nhɔa White Army, White Army nhɔk ni yɛ, White Army nuɛn kɔn diaal, White Army bɛ kɔn lɛl nɛnɛ, White Army jɛn i̱ bi kɔn ti kä jɛn ɛ wee jɛn ɛ kɛ thok piny kä kɛn ɛ kämɛ ji̱ Juba nɛ ruac in ti kɔn in go̱rkɛ. Dee bä jiök ŋä nhɔa nuɔ̱ɔ̱rä ɛ ŋän nya mi gɔaa ŋän nya nuɔ̱ɔ̱rä ɛ bi li̱w ni kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛl ka yɛ jɛ cɔwdɛ jaŋ. Ŋuanɛ tɛrɛ di ŋuanɛ nya na yɔ̱ŋ nan thi̱n. Nya na yɔ̱ŋ nan la bä bä gak kɔn wä nɛ gak kɛ kɔn kɛ nyieny kɛ kɔn ni. Tɛɛrɛ di lenyɛ kɛ gɔy. Kuɛ nyana ciɛ dun cɛ rɛ raar yɛ nuɔ̱ɔ̱r ciɛ nɛ naath. Nyana yɔ̱ŋ cɛ rɛ raar yɛ nuɔ̱ɔ̱r ciɛ nɛ naath bä nyieny kɛ yɛ. Ɛ ruac nyana yɔ̱ŋ. Very frankly. Cɛ gɔaa ram ɔ ca nɛn. But jɛn ɛ kɛ tiam mɔn muɔt tia piny ti kuan a lɛ nääkɛn. Ti walɛ mɛ ba information ba kam ja̱a̱ŋ walɛ mɛ. Ɛn ɣöö a i̱ ɣöö in te guäth mɛnɛ jɛn ɛ guäth mɛnɛ kä jɛn ɛ guäth mɛnɛ kä kɛn ɛ bitdä. Mi kɛ nɛ na kɛɛl. Jäl kɛ nɛ na kɛɛl. But ci nɛ kɛ pay ŋa̱c ciötkiɛn ka thi̱n. Ɛn ram mi kɛ ɛn payɛ mɛ bä ciötkiɛn diaal bä ri biɛl. Bia kɛ liŋ, bia kɛ liŋ, bi raar la bar. Cäŋ dan cɛ tha̱a̱ŋ a cä kɛ ri biɛl. Ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ma cäŋ wal ni dee kɔn ni kɛn dee ka̱a̱ŋ ma kanɛ wänä. Cä kɛ ri biɛl. Cia kɛ nɛn cä kɛ la̱t. At this time kɛ nyɛn juɔ̱ɔ̱mɛ kɛɛliw. Nɛy ti kɔn in gɔny kɛ na kä Yuay kä gɔny kɛ na rɛy Lɔkä kä gɔny kɛ na kä Pangak kä gɔny kɛ na rɛy Bentiu. Bä ciötkiɛn diaal ka̱m raar tɔ wali. Ɛ ciek kɛ ɛ wut. Mi wi̱i̱ ciöt wä nɛn biɛ ŋa̱c ɛn wä nɛy cä i̱ lat lɔ lat di ji̱ kɛ reason. Kä bɛ lar mɛ mi lat mɛ mi kamɛ ciöt wä raar. Ti kɛ social media ca mi kɛ yio̱w kumɛ kɛ Canada kɛ Australia kɛ US. Ca mi kɛ yio̱w kumɛ kɛ bi lar nyɛ ŋu a jɛ nan ca kam yio̱w ti mɛnɛ kɛ cɛ mɛ lɛl ba kam raar kɛ diaal. At this time, there is no forgiveness. There is no nothing called forgiveness. Ca wä pal nɛ kɛ, ɛ kɛ nɛ kɔn, pal nɛ kɛ, kɛ ciɛ manɛ kɔn. No. Thil jɛ kä dɛn tɔŋ. Thil kɛ jɛ kä dɛn tɔŋ at this time. Kɛ ɣöö ca nɛ jɛ tuɔ. Ɛn ɣöö ban tekɛ ɛn ta̱a̱ ca go̱rɛ kɛn ɔ. Jiɛn dee lar yɛn ɔ. Ca tuɔ. Ban tekɛ ɛn ta̱a̱ ca go̱rɛ kɛn ɔ. So yɛn ɛ diaal kɔn ila guɛcɛ motivation and awareness. Thilɛ this time canɛ yan kɛ jɛ jaŋ. So ji̱n mi ti kɛɛl kɛ kumɛ Kiɛɛr cu buri ciötdu ca bi nyɔk kɛ lat ko la ŋäc yɛn ɛ wä mɛ da la pal kɔ yɛkä ca ciötkun ca kɛ lat. Lakin at this time ba ciötkun ba kɛ lat. Cu bi wee dɛn ciötdä nööŋ kɛ jɛ lɔrä ca i̱ pär kɛm ciötdä ɛn ciötdä par kɛ jɛ ŋun. Dɛn tɔaŋ ciötdä par kɛ jɛ ŋun lɔrä cɛ ŋän ɛn thilɛ mɛ cɛ lɛl no tɛ mɛ ci lɛl. Ŋu ŋuɔ̱n kɛ ciötdu mɔ mi thilɛ mi lɛl. Mɛ wa lat ni ciötdu mɔ. Ɛ nya ŋun ŋuinɛ nya ŋun ŋuinɛ cɛ mɛ lɛl ɛ ŋu mɛ thilɛ mɛ ci lɛl. Ɛŋu dee wä nööŋ ni ciötdu kä rɔadu rɛy lɔkä mɔ kɛ rɛy Pangak kɛ rɛy Jikäny mɔ dee wä nööŋ ni ciötdu kä rɔadu mɔ ŋu. Nööŋ kɛ ciötdu kɛ ɣöö tɛ mi lɛl. Ɛ ji̱n gat ŋu ci ŋu lɛl a ciöt nööŋ kɛ ciötdu kɛ ɣöö tɛ mi ci la̱t. Kɛ ɣöö nɛy tɛ mi la̱t kɛ ji̱ ca i̱ pär kɛ gɔny lɔɔr thil ram la gɔny kɛ Nuɔ̱ɔ̱r, Nuɔ̱ɔ̱r cɛ ram gɔny. Nuɔ̱ɔ̱r mɔ Nuɔ̱ɔ̱r pa̱ny mi te dɔɔr, pa̱ny mi te dɔɔr kɛ nɛy kɛɛl kɛ nɛy dɛ̈ɛ̈n mɛ cakɔ na gɔny lɔɔr. Ci nɛy na puɔ̱t thim kɔk nɛy kɛ ji̱ mi dee gɔny ni ji̱ ŋu mi go̱o̱r kä ji̱. Ŋän Dɛŋ mɛ ta̱a̱ mɛ te pa̱ny mi nɛ̈ɛ̈n ŋä mɛ ŋu mi go̱o̱r wa go̱o̱r kä ji̱. Mi wa duɔ̱ɔ̱r go̱o̱r ŋa̱c nɛy kɛ ti bä yɔ̱r kä. Mi wa duɔ̱ɔ̱r go̱o̱r ŋa̱c nɛy ti bä yɔ̱r kä. Ciɛ mi cɛ jiöt in di̱t Nyaluɔw. Wee ŋɔ̱ dee bä Nyaluɔw bɛ yɔ̱r kä. Wee ŋɔ̱ dee bä garkun bɛ yɔ̱r kä ni Nyaluɔw kɛl bä jiö cieŋ garkun cɛ temi yɛ cuet. Wee ŋɔ̱ dee bä wur yal wun bil kɔ bɛ yɔ̱r kä bɛ jiö wun bil temi. Wee ŋɔ̱ dee bä nyiee yuta, nyierä kä yuta, nyiee marä kä yuta bä yɔ̱r kä. Bä kɛ jiö nyierä yuta temi in gäi. Nya Dɛŋ a thi̱n. Kɛnɛ nya ko̱r ka thi̱n. Kɛ Meri ka thi̱n kä yuta nyierä muak kɛ yɔ̱r kä nyierä temi in cuet. La bä kɛ within 5 minutes. Lar ni jɛ yɛ within 5 minutes. Nyierä thi̱n kä Australia. Zainab a thi̱n kɛnɛ Fatma mɛ ca yɔrä kä tawalɛ ci ŋal kɛ käny rɛy. Cuɔ la buɔl tëë mi cui̱ dɛ ba ŋä cui̱ dɔ̱ŋ bä wuur kɛ dɔ̱ŋ bɛ tëë mi bi Dɛŋ jiɛ mi bi ŋä jiɛ. Bɛ Zainab kɛnɛ Fatma bɛ kɛ jɔl kɛ jiɛ kä ŋä ni jiɛ. Mi bi ŋä jiɛ bɛ garkun jɔl kɛ jiɛ. Kɛnɛ Nyaluɔw. Mi bi ŋä jiɛ bɛ wun bil kɔ jɔl kɛ jiɛ. Mi wi̱ŋä jiɛ bɛ ko̱r jɔl kɛ jiɛ. Cäŋ mɔ cɛ wa Africa ko̱r. Ŋuɔ̱t ɛmɛ wɛ tɛmɛ wi̱ŋä jiɛ bɛ ko̱r jɔl kɛ jiɛ kärɛ ŋäni jiɛ. Kuɛ na la lin ram mi ci lär kä mɛ gɔaa. La la rɛ ri na ba liŋ wä ŋa̱ mɛ ran. Ci mal ri ji̱ ram mi gɔaa cuɛ kur. Rɛy tëëk kä duŋɛ kä mɛ gɔaa ran cuɛ kur. La lar mi gɔaa mi ca lär ji̱ bi Kuoth lɔc ku tɛth. Amäni kɔ la yɔr ŋä kɛ raan bi raan yɔr kɛ ma nyier la yɔr kɛ raan bi ŋä kɛ tɔaŋ guel ni ji̱ tɛth lɔc kɛ yɛ lɔŋ. Lɛ lär mi di̱i̱t kɛ ɣöö nɛ ba i̱ guil raan kä Africa bɛ ka dɛ ka̱n kä Africa kɛ Egypt. Nyam yɔal i̱ cu diɛɛr William Dɛŋ la kɛ rɛ ka dɛ bɛ yɔr kä kɛ dɛ man ba ŋä jiök kɛ tɔaŋ guel kɔ ni ji̱. Tëë ri nyin ŋuan. Mɛ mäni jiö ba yɔr kɛ raan kɛ tɔaŋ guel ni ji̱ ci ti mi go̱r kɛ ŋä raan la ji̱ kɛ tɔaŋ guel ni malu. Kä Uganda nɔ kä Kenya nɔ mäni Kakumɛ te na rɛy buɔth kä Kakumɛ te män la yɔr ba ŋä jiö kɛ tɔaŋ ner ni ji̱ guel ni ji̱. Te wul la yɔr ba ŋä jiö raan kɛ tɔaŋ ner ni ji̱ kä ta̱a̱ ni kä America mɛ. Dee kun yɔr ni kɛ kä ŋän kä la yɔr ŋä kä kɛn kɛ ciö nuɔrä ba ŋä jiö kɛ tɔaŋ guel ni ji̱. Guel ni malu mɛ ci lɛ biɛt ni mɛ. Ta̱a̱ maarä. Cia thi̱n kä Nairobi bi ciek kan bɛ kat kan bɛ gat nyaadɛ jiök gat nyaadɛ Yɔn Dɛŋ kä jɛ guɛl a Dɛŋ mɛ yɛ biɛtdɛ. Bi cɛ te ni nɛ mɛ kä ruac yɛ jaani kä Dɛŋ gat nyaadɛ Yɔn Dɛŋ kä. Nyierä kä Europe ɛnɔ. Ni kä Libya la Yɔn ŋuɛnɛ ni kä Libya. Ba ŋä jiök a tɔaŋ ca nyuur kɔn diaal kɔn dhɔl Libya kɔn tin ca kɔn nyuur guɛl kɔn ni ji̱. Cɛ thim go̱rɛ kɛ ŋä kɛn kaŋ ni mi liɛm kɛn den tɔaŋ go̱rɛ yut mɛn no. La jiök ni ŋä kɛn ka tɔaŋ guɛl kɔn ni ji̱. The same thing kä dhɔl kä Europe. Ŋuanɛ kä Europe, ŋuan diaal kɔn te kä Europe. Cäŋ mi la kueth wek kɛ. Cäŋ mi la kueth wek kɛ. Kueth wek kɛ kɛ wä kɛ wunä. Ji̱n mi a i̱ kueth kä social media, cä kɛ ji̱n child soldier. Mi ca i̱ kueth, kueth kɛ ji̱ wä ji̱n wut. Cä kɛ ji̱n child soldier, mi ca i̱ kueth, kueth kɛ ji̱ wä ji̱n wut. Ɛn raan kä yɛ mi ca i̱ kueth, kueth kɛ ji̱ wä ji̱n wut. Ca i̱ pär kueth lɔrä. Raan ci la bun nɛnɛ mi ca i̱ kueth, bi kueth jiɛn bi raan i̱ nyɔk kueth ni cɛ gɔaa. Ram mi ci kueth pälɛ. Jɛ kueth tanɛ ko̱r. Min dee lar yɛ kä news ɛ walɛ mɛ. A jɛn wä nɛnɛ yuay kɛn ral Padiŋ ɛn walɛ mɛ kɛnɛ run kɛ dɔ̱ŋ bikɛ tekɛ muckilɛ. Rɛy gan wäär kä Padiŋ kɛ pee mɛnɛ kä rɛy lɔkä kɛ dɔ̱ŋ bi te muckilɛ ɛn walɛ mɛ bak kɛn walɛ. So kɔn tiɛɛr ɛ gaat yɛn wuɔy ɛ gaat cäŋ kä tuɔɔk walɛ mɛ bɛ tuɔɔk run. Kä yuay cäŋ kä tuɔɔk walɛ mɛ dee tuɔɔk muɔlä. Raan ci guic ni wun ɛnɛ mi ya wä ri ɣä cɛ tuɔɔk bɛ ku tuɔɔk walɛ mɛ kä bɛ tuɔɔk tädi nɔ. Muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ tham. Raan ci guic ni mi ya wä ri ɣä bɛ tuɔɔk ni pany kä bɛ tuɔɔk tädi mɛ. Yɛn dhɔɔli kɔn yɛn ŋuɛ̈ni kɔn ti a Gambɛlɛ ma yɛn nyier mi cɛ tɛm mi la tuɔɔk di ti a ro̱l buc ni la kuɛ̈n a la tiak ɛ bia gɔ̱a̱r na. Mi thilɛ wä bia gɔ̱a̱r na ba̱nyɛ jɛ raan kɛ buɔy Ismail cɛ la ni kä ti nyin ŋuan. Cɛ jiök mi thil ni wun nɛ ɛ biɛ bany raan kɛ wun nɛ biɛ gɔ̱a̱r jɛ. Bäny ni jɛ kɛ buɔy Ismail jiök nɛ jiök ni ŋä kɛ tɔaŋ tɛ mɛnɛ mɛnɛ mi ni ci tuɔth thar pam. Kɔn ta kɔn thar pam tɛ mɛnɛ nɛ kɛ kɔn kɛ nɛ kä Panyido kɔn tɛ nɛ kä Gambɛlɛ kɔn tɛ nɛ kä kɛm kä Arua kɔn tɛ nɛ kä kɛm kä Panyido kɔn tɛ kɛm kä Kakumɛ kɔn tɛ nɛ kä kɛm mɛnɛ. Ɛ raan la lat kɛ tɛ ciaŋ tɛ na. Ba kul bä nyɔl lɛ na kɛ ti cuɛr kɛ na. Ba kul bä nyɔl lɛ na. Yeah, if you get tired of war, ruac ni Kiir, ruac ni kɛ Ja̱a̱ŋ. Joni Ja̱a̱ŋ, we get tired of war. Wä lip kɛ wä käm rɔ mual, kɔn ca rɔ bi käm mual kɛ Ja̱a̱ŋ. Ji̱n mi ci la get tired of war, wä rɛ wä käm ni rɔ mual nhiam Ja̱a̱ŋ, wä joni Ja̱a̱ŋ cɛ get tired Ja̱a̱ŋ, ma lec ju nyuur kɛ Jubɛ. Nɛy ti kɔn ci get tired ti kɔn ci ca rɔ thilemu. Cikɛ wee wä nhiam Ja̱a̱ŋ a yɛ Ja̱a̱ŋ yakɔ get tired. Ɛ Ja̱a̱ŋ ca get tired kukɛ päläkä. Cäŋ go̱ri nyaadɛ bɛ kam ji̱. Cäŋ go̱ri ciɛkɛ bɛ kam ji̱. Go̱ri nyaadɛ bɛ kam ji̱. Go̱ri nyawaydɛ bɛ kam ji̱. Go̱ri ciɛkɛ bɛ kam ji̱. Go̱ri maar bɛ kam ji̱. Kɛnɛ kä Jubɛ. Dhɔl kɔn thop kɛ manäkiɛn. Dhɔl kɔn thop kɛ nyiɛ manäkiɛn. Dhɔl kɔn thop kɛ rɔɔdiɛn kɛnɛ kä Jubɛ. Ci kulɛ ni diaal kä Jubɛ. Ka thin ni kɔn kä Jubɛ ŋa̱c kɛ. Mani cieŋ ti kɔn ca thop Ja̱a̱ŋ ŋa̱c kɛ. Nyier kɔn ca rɔ kam Ja̱a̱ŋ la wä ran bi ta kɛ yi̱t ɛmɛ. Nyier rɛy din kɛ hotel ɛ thiaŋ. Hotel ɛ Ja̱a̱ŋ ɛ thiaŋ ŋa̱c kɛ kɛn diaal. Jɛ lar yɛ gɔaa. Nyier ca naŋ nyan na yɔ̱ŋ diaal naŋ hotel ŋa̱c kɛ kɛn diaal. Cuɔrɛ wee kuɛɛkɛ kɛ. Yɛn ji̱ Jubɛ cuɔrɛ bä di kui̱c nɛy kɛ ɛn ɣöö nyaŋ ŋu la wee hotel ɛ cɛ kä Ja̱a̱ŋ. Kɛnɛ ɣöö nyaŋ ŋu mɛ ŋot ɛ nuɔ̱ɔ̱r tɛ ciötni kɛ cäŋ na jɛ buɔth bɛ lät kɛ cay kɛ bɛ lät bɛ rɔ luäŋ cäŋ lät ni cay bɛ cay lät ŋäcnɛ yɛ. Raan ci but cäŋ kɛl ɛ ŋän nyaŋ wi̱n mëë ta̱a̱ kɛ ji̱ bɛ lat ɛ ŋän kärɔadä ŋäcnɛ yɛ ma ciötkun. Ŋäcnɛ yɛ ma ciötkun. Amäni yɛn gar ti kɔn in kɔa nyier. Li cɔalɛ buɔthɛ mɛ la nɛn ɛmɛ. Li mɛ cɔalɛ buɔthɛ. La jɔc buarkɛ. Cäŋ nan ci buɔth ku thuɔɔ. La jɔc jɛ ŋa mɛ mɛ dan. Cɛ di dɔk cɛ bara kɔn kual. Ŋa mɛ mɛ dan. Cɛ ti cɔalɛ many tam ni kɔn kual. Ŋa mɛ mɛ dan. Cɛ kɔ cɛ bɛl ŋu kɔn kual. Ŋa mɛ mɛ dan. Cɛ rɛc kɔn kual. Ra ca rɔ da ŋäcnɛ yɛ cakɔ yɛ kui̱c. Raan ci kac ni kac dɔ̱ŋ kui̱c ni kɛ ŋäcnɛ yɛ. Muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ tham. Tɛkɛ ram ciɛ yɔrä kä mi cɛ dir dee cɛ dir lɛl. Muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ tham, muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ star mɔ. Star mɔ ca ŋun ni nyerä kä Europe kɛn ni nyerä kä Australia, muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ star kä muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ tham. A lo̱k mal mi di lo̱k mal mi gɔaa. A raan ci kok ni ɣöö nɛ dɔŋ kui̱ ni ci nyaadu kɔa ŋäcnɛ ɛ ma time dɛ mi kɔk ni gat. Kä ma gat mi ci rɔɔdɛ kɛ kɔa ŋäcnɛ ɛ mɛ mi kɔk rɔɔdɛ ɣöö luŋ ŋäcnɛ yɛ. A raan ci kok ni ɣöö dɔŋ kui̱ ni kɛ mbɔr lar kä Jubɛ tɔ ŋäcnɛ yɛ kɛn diaal. Jubɛ te nɛ kɛl yɛ kɛl ci nɛ kɛ ji̱th kä Jubɛ te nɛ kɛl yɛ kɛl. Amäni yɛn te nɛ raari. Cuɔr bi ram ni nuɔrɛ cɛ lät la guic ni ci dee go̱r mi la ram ni nuɔrɛ lät dee ca ram ni nuɔrɛ no ram ni nuɔrɛ lät dee. Security nuɔrɛ mi rɛy dhɔaar cɔal Canada. Ŋäcnɛ kɛ cieŋ cieŋ. Ŋäcnɛ kɛ nyier nyier wut wut ciek cieŋ ŋäcnɛ kɛ. Kuɛ ŋa̱c kɔrɔ kuɛ ruac nɛy. Ŋäcnɛ rɔ wänɛ mɛ kä America cieŋ cieŋ ŋuɔ ŋuɔ ŋäcnɛ kɛ mäni kɔn ca ko̱o̱k. Mäni kɔn kac ni kac kɔn ambassador. Ŋäcnɛ kɛ ma cieŋ cieŋ ŋäcnɛ bi lar kɛ kɛ ŋäcnɛ kɛ ma gaatkiɛn. A raan ci kac ni kac dɔ̱ŋ kui̱ nɛy kɛ. Ama yɛn i̱ kɔn tiakä Nairobi, tiakä mani kɔn tiakä rul buny ni ɣɔn ɛmɔ ti a tɔ̱a̱c kä hotel ɛ kumɛ Kiir ŋäcnɛ kɛ. Ro̱ŋ a muɔc ɛ yio̱w kumɛ Kiir kä John Abiba ŋäcnɛ yɛ. Ɛ ko̱r ɛmɛ, ko̱r ɛmɛ hotel i̱ jiök ɛn Abiba kɛn kä tɔ̱a̱c kä hotel ɛ kä Addis Ababa ŋäcnɛ kɛ. Nɛy ti kɔn i̱ cam kɛ yio̱w Gambɛlɛ ti ca jɛ kä yio̱w gat nyɛ Kiir. Ko gat nyɛ Kiir ca yio̱w ca kɛ ja̱ ruɛy cɛ yio̱w cɛ kɛ ja̱. Ŋäcnɛ yɛ mani ɛ ɣöö ruɛy cɛ yio̱w da̱a̱n ti ja̱. Kä yio̱w ja̱ kɛ di ruɛy kä ja̱ kɛ ŋa. Ji̱ ram mi ca jɛ kɛ yio̱w ɛ ruɛy yɔ. Mi ca yio̱w jɛ kä ro̱l bucnä ɛ ruɛy yɔ. Ɛ yɛn nɛnɛ ɛ kuɛ a te ka gɛ ŋäcnɛ yɛ. Ɔ yio̱w rɔ bä kä Jubɛ ŋäcnɛ yɛ. Jɛ lar yɛn ɛ walɛ mɛ. Ŋäcnɛ yio̱w ti kɔn ca ja̱ ruɛy, ruɛy gar kuɔth kɛnɛ lo̱l ti kɔn ca jɛ Gambɛlɛ. Ŋäcnɛ kɛ ma ram mi ci käp. Amäni ji̱ ram mi ci kɛ cam mi ci kɛ cam ni da̱a̱ walɛ mɛ ŋäcnɛ yɛ. Ɛ raan ci kac ni kac ni nɛ kui̱c ni kɛ. Amäni mäc ti kɔn mäni yio̱w ti kɔn ya cam da̱a̱ ŋäcnɛ kɛ. Rol bucnä jɛ lar yɛ gɔaa. An rɛy Gambɛlɛ mi nan ti lɛ rɛ ŋäcnɛ kɛ. Raan ci wä dɔŋ ti nɛy ni̱n ci nɛy ti ni̱n. But ci nɛy go̱o̱r kɛ in bɔl at this time. Ku te na ko̱o̱r. Jɛn guam bab lar yɛn ɔ. Lar ni yɛn news kɛ wä yuay. Kɛn dhɔr la Padiŋ. Bikɛ tekɛ any time cäŋ cɛ walɛ mɛ, cäŋ cɛ run, cäŋ cɛ muɔlä. Yɛn mi ti kä Yuay kɛ ti kä Padiŋ ŋäc rɔ kä ko̱r. Mi ti kä Yuay kɛ ti kä Padiŋ ŋäc rɔ kä ko̱r. Mi ti rɛ gan Wäär ŋäc rɔ kä ko̱r, mi ti rɛ Lɔk ŋäc ni ti ko̱r. Mi ti rɛ gan Kiir, rɛ ga Jaak ŋäc ni ti ko̱r.